the light of the inaction of the various member states of the European Union regarding refugees, members of civil society are organizing themselves to provide a citizenship response to the crisis of reception and solidarity. In France and Italy, many of them are taking action and mobilizing to help people fleeing war or persecution to settle in their host countries. Citizen sponsorships aims to welcome and accompany refugees in their host countries in legal and safe conditions, highly developed in North America and Canada, and now this kind of reception is spreading in Europe. In March 2017, the French government and 5 associations signed these protocols governing these humanitarian corridors. Since then, 470 people have benefited from this protocol to take refuge in France, and among them, 250 people has gone through the Fédération de l'Entraide Protestante and its collective. Composed 20 or 30 volunteers, the collectives of this federation organize themselves and contribute to the need of the family or people they welcome, until the family become autonomous or even afterward. The French associations work in partnership with Italian organizations, offering the same type of sponsorship. From the outset, families are oriented toward France or Italy according to their characteristics. Large families will have a better chance of accommodation in Italy, for example. In Italy, a country that is quite emblematic of the rise of populism and political class rift over refugees, part of the population is mobilizing. The organization Caritas Italiana has developed the APRI project, the initials of the slogan Welcome, Protect, Promote, Integrate. On the same model, more than 100 guardians have already accompanied 245 people, including 85 minors, in their settlement and integration in the country. These are only a few people on the scale of thousands of people in need of international protection, but these projects are meant to be symbolic. These citizens want to show that a whole section of European population is mobilizing for the reception of refugees and want more favorable reception policies. But the aim also is to change people's view of refugee issue by showing them the difficulties they encounter in their long integration process. Mushtaq is 30 years old. He arrived to France in June 2018 with his wife and 2 children. He was accommodated with clothing in a village in the Eye before taking an apartment in suburbs of Lyon, always accompanied by clothing and other citizen collectives. Ismail arrived Italy 5 years ago after leaving Gambia. He is sponsored by Emanuela in the town of Biella in Piedmont. All of them agreed to talk about their experience. A volte con i propri mezzi, con i propri strumenti, no? Non si riesce ad andare troppo oltre. È chiaro che invece in questo caso, avendo un supporto anche economico, possiamo fare davvero di più. Sono contento di trovare questo progetto, perché non penso di trovare questa opportunità, per me anche altri. Ogni domenica sono venuto per casa sua, sono contento così e felicemente con loro. Il progetto è molto bello, a me piace. Momenti belli quando vedo che sta migliorando tanto nella lingua italiana, mi dà tanta soddisfazione. Se devo pensare a un momento difficile, sicuramente quando al ritorno dalla Svezia eravamo molto preoccupati perché si avvicinava la scadenza del permesso di soggiorno e non riuscivamo a trovare un lavoro. E anche perché la ricerca del lavoro è davvero tanto complicata, cioè noi andiamo in giro per le aziende a spiegare, a proporre, ma poi il periodo non aiuta, perché se prima era crisi adesso è extra crisi, quindi facciamo molta fatica in questo senso. In quel momento lì Isma in primis era molto preoccupato e noi anche, perché se non trovavamo un lavoro il permesso scadeva, insomma. Qu'on part et qu'on arrive dans un pays, il n'a pas vécu déjà, ils ne savent pas même la langue, ils ne savent pas comment contacter les gens, comment se connaître les gens, et c'est difficile, c'est très difficile. Et c'est difficile aussi de quitter nos familles, nos amis, nos pays, notre pays. Un réel aperçu des galères traversées par ces personnes qui fuient l'impossible.
Beaucoup de satisfaction, parce qu'une très belle amitié est née, même au-delà. Je pense que c'est un affectif entre nous maintenant. On n'accueille pas 2 ans quelqu'un sans s'y attacher mutuellement, hein, je pense. Parce que le plus dur, moi je pense, c'est d'arriver à instaurer une confiance mutuelle et d'abattre dans la tête de chacun, nous Européens, toutes les représentations débiles qu'on a pu imaginer, parce que j'en fais partie, hein, je me mets dedans. Les voisins dans le village, moi, presque tous les gens que je connais, moi, c'était bien avec eux, Ouais. ça marchait très bien. Et on était en relation avec beaucoup de monde dans le village. Alors, en ce qui concerne mon point de vue, dès que le village, je parle de la globalité, ont su qu'une famille allait arriver d'Irak, ça a fomenté des rumeurs et des peurs, mais pas partout. Alors, avec des réflexions du style de mon voisin, de notre voisin, qui a dit « si le petit se trompe de champ, je prends le fusil, je tire dessus ». Voilà. Ce même voisin, il y a 1 mois et demi en arrière, 2 mois, il a dit à Mouchtak « viens, il y a trop de cerises, il faut que tu les cueilles, il ne faut pas les laisser aux oiseaux ». Il y a eu une avancée des mentalités. Ouais. Ce que je pense des mesures gouvernementales, chaque matin j'ai envie de vomir, mais ça c'est autre chose. Je trouve que depuis 2 ans, les choses sont de pire en pire. Donc je crois qu'on a beaucoup de travail. Il faut arriver à construire quelque chose d'égalitaire. Je ne sais pas prédire l'avenir, mais si chacun commence autour de soi, ça devrait aller dans le bon sens. È stata una politica disumana, nel senso che tutto è stato strumentalizzato in modo veramente agli eccessi solo per ottenere dei voti. Quindi è stato scatenato veramente odio, seminato odio che poi ha anche proprio attecchito nella popolazione, ovviamente in una parte sola, però scatenare una guerra tra i poveri è facilissimo, no? Nel senso, le frasi del tipo vengono a rubarci il lavoro o comunque aumenta la delinquenza, aumentano i furti nelle case, cioè sono frasi che aiutano solo a seminare odio e a... Vabbè, comunque io penso che si debbano portare avanti esempi positivi, perché fino a quando, cioè, accanirsi contro questo metodo sta diventando quasi assurdo. È molto meglio proporre altri modelli. Il mio futuro sono bisogno fare studiare bene, capisce lingua e vendere una dottoressa. Una dottore. Ma Anche sono cercando lavoro. Quando si trova lavoro devo fare il lavoro. Da qua devo tenere qualcosa per il mio futuro. Dopo sto cercando una compagna, come esempio, con una famiglia. Abitiamo insieme, felice insieme, fare il giro insieme, fare tante cose insieme con mia famiglia. On est très content de les avoir accueillis, on est très content de les voir continuer à prendre leur envol, parce que c'est un couple formidable qui s'applique énormément à s'intégrer, à apprendre le français, et ils ont vraiment un projet et de vie et professionnel. Voilà. Et mon projet, c'est à l'avenir, c'est travailler comme infirmière, parce que moi j'étais infirmière en Irak. Je cherche pour formation, pour faire cette étude, après des formations d'infirmière, pour être infirmière. On aura l'opportunité de travail, on aura l'opportunité de vivre en égalité et en liberté, c'est le plus important. Ici, l'avenir, à mon avis, c'est très bien que notre pays. C'est très différent. Dans mon pays, on ne peut pas avoir même un avenir peut-être. Nous, on est prêts à continuer dans cette histoire pour, dans l'objectif premier, mon mari et moi, c'est pour aider les gens à sortir de
de l'enfer.